told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look. Rimchaksotaia sakantikon ia gitalgipa video-na. Dakemanga da·o joljol na·simangna ia Saman Dalgrini upcoming fishing competition-ni na·tokko baita keji wata iarangko na·simangna joljol talatanggenmo. Skanggipa an·ching da·o poster-ko nie ra·chengna. Hai, an·ching poster-ko niatchengna. Ian ong·a Saman Dalgrini poster mo. Fishing competition, venue Saman Dalgri, PO Okapara, South West Garo Hills, Meghalaya. Date 26 August 2023. Dakemangna somaide 9 bajioni 3 baji PM-ona. Entry fees 1000, prize-de first prize 1 lakh, second prize 40,000, aro third prize 15,000. Dakemangna consolation prize sak 25-na sakprako 5,000 dakemangna donsoenganiming ia poster-o janapatenga. Lucky draw-ba donga, rupees 100 per ticket. First prize 20,000, second prize 10,000, aro third prize 5,000. Dakemangna niamrang, donsogimin niamrang donga iano. Ticket kingsachi donsogimin chu·gimik prize-ko man·gen. Fishing rod ge·sao milsi jegita pongba kana man·gen. Milsi pe·ani somoio skatang pekgipa ringa cha·anirangko ringe hala ka·na man·jawa. Hala ka·ode disqualify ka·gen. Donsogimin, dongimin niamrangko ja·rikchina uiatan baksa mol·molatpaenga, organized by RCM. Iarang aro maiba taldapanirangko na·simang dakna sikenchim ong·ode ia kosako janapgimin ba donatgimin phone number-ona sing·atna gita man·gen. Phone number-rangara 8837475851, gnigipa 9366103310, aro gittamgipa on·atgipara 8014855879. Ianona na·simang ka·atemingna taldape sing·sandianiko dakna gita man·gen. Da·o an·ching joljol baita keji na·tok wata aro mai mai na·tokrangko wata uarangko an·ching niangskana. Saman Dalgri Fishing Competition on 26 August 2023-ni biap ian Digi. Da·o murirangko on·e nienga, cha·ama cha·jama ine mingna murirangko on·e nienga, da·o na·tok, na·simang na·tok cha·ako nikna gita man·gen. Ia pokrio an·ching rou, mirka aro grass carp dakgipa na·tokrangko wata ine mingna angna organizer aganatenga. Unbaksanaba rupchandarangkoba wata ine mingnaba parakdapataha. Gitcham na·tok bang·ana bilongen dakemingna aroba bisong quintal 2 aroba watapa ine mingna gital na·tok aro quintal 2 watapa ine mingna aganatenga. Da·o gitcham na·tokming aro quintal 2-mangde baita bang·enggnokmo, angaba ma·sijajok ukode. Idea man·jaha. Dakemingnade ua Saman Dalgrichi re·angmitingomo, Saman Dalgrichi re·angmiting somoio rama brangnaba donga, ba nikjanaba donga, neng·nikanirangko man·naba donga. Mongsongbate an·ching South West Garo Hills-oni re·anggipa aro West Garo Hills-oni re·bagiparang. Na·simang re·bagenchim ong·ode, ia Damalgre gita re·babo, Damalgre gita re·baemingnade, Okaparaona sokahode na·simang Okapara field-ko nikgen, uno na·simang maibachi Amanda Rangsachi re·gipa ramakoba nikgen. Ba Amanda Rangsachi re·gipa ramako nikahode uko joljol jakasi gita na·simang napangbo, jakasi gita napangahaode aro uchi Saman Dalgri a·dokona na·simang najokegen. Ua Saman Dalgri a·dokona sokahode unon ong·aiaha, na·simang ua black topping road-ko re·anggenjokona, unon man·aigenok maibara pokriara sorok a·samonmo. Jajrengna nangjawa, branggen, maibrakgen iarangde chanchina nangjawa. Da·o an·ching pokriko niatskana, ian pokri, Pokride dal·a bewalan namen dal·a gotoaigen, na·tokrangba je biapoba cha·ani on·oba cha·aia. Ian niataibo na·simang nikatna man·enga, ian pokri, ne, Samandalgrini pokri ian. Dal·a bilongen aro bisong organizer-rang ia biaprangkoba gimikkon ready ong·soaha, tarisoaha. Aro line-rangba salenga, an·chingna biaprangba tarisoengahamo. Baita space-rangko gimikkon nigrike bisong tarisoenga. Uachina dakangane, uachina corner dakangpila, turning dakangpilaha. Dal·a pokride. Na·simang biaprang ra·naba jajrengnaba donga, jajanaba donga, mo. Biapde an·chingna Skubar attamo 1 bajioni on·genane. 1 bajioni ba 1 bajini agan an·chingni bang·bate ma·sibata. 1 bajioni biap ra·na on·gena, ticket palgenane. Skubar attamone. Dakemingna uchi iangemingna ticket-rangko ra·eming ready ong·e dongna gita man·aigen. Iarangsan ong·aigen, dingtangmancha uiatanide. Una agrede usually an·chingni fishing competition ong·baenga gitan ua saloba ianoba ong·aigen. Dingtang dake mamung dakeba ong·jawa. Iakosan na·simangna talatani ong·aigen. Dakemingna na·simang re·babo, participate ka·bo aro 1 lakh-ko ra·emingna re·angbomo. De mitela sakantikon, ia angni video-ko nisonina. Nisoenggipa sakantikon mitela, ia angni video-ko ianon matchotata sakantikon mitela. Da·alnade ianon. Bye bye. Too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.